si ngă, snăn yơh, djuê ana drei lač. Djuê ana Đêga amâo mâo lui lăn čar kơ Yuăn klin ôh ayŏng. Snăn drei ƀuh djŏ ih dih yơh klei anăn. Ih dlăng yơh. Snăn tơdah ih pul sang tlung wan drei ƀuh leh si klei đĭ, si klei ngă, dhar klei drei ƀuh leh. Jing quốc tế arăng công nhận leh. Ƀuh yơh. Leh anăn drei ƀuh ih pul jing msĕ si phŭn bruă Đêga či čang, drei ƀuh leh mơh hruê anei, đĭ jih leh. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Leh anăn ih pul đuĕ nao ti ala čar Prăng dih, drei ƀuh, djăp anôk drei ƀuh leh mơh. Ih ƀuh yơh, leh anăn ih pul msĕ si drei ƀuh si ngă, pul jhŏng ktan. Blah ngă, drei ƀuh leh mơh. Nao dơ̆ng mơ̆ng čar Mi truh ti kwar Dap Ngư čang drei blah pluh dua pluh sa. Ih ƀuh yơh, drei ƀuh leh. Snăn yơh, Yuăn hruê anei ñu dôk rŭng, ñu dôk răng, ñu dôk huĭ. Kyua dah jih jang klei anăn si ngă, drei amâo mâo lui lăn čar kơ Yuăn klin ôh găp jih pla. Drei srăng wĭt mă lăn hrah knap mñê, anôk amĭ dơr lă ama dơr sô drei ênguôt snăk. Yơh mơh. Snăn yơh đưm dih ih dlăng yơh. Pưk hma, ia djuh drei, dliê kmrơ̆ng drei, klăp klang tăm yơh. Ih nao ƀă pưk ƀă hma, tuôm hŏng ala tlăn, tuôm hŏng pai mja, tuôm hŏng lŏ ŭn yơh. Hruê anei yơh dŏ ih ƀuh. Yuăn bi mjing kơ drei ih ƀuh yơh. Yuăn bi rai jih, Yuăn mă jih lăn ala djuh drei. Mnuih knhâo bruă drei, Yuăn klin bi mdjiê đuč. Ƀuôn plei dôk mưč tĕ rơčuh čuč msĕ si arăng tui snei. Ƀuôn sang drei amâo lŏ jing ƀuôn sang ôh. Yuăn nao mă jih, nao bi rai jih, nao mŭt jih hruê anei. Msĕ snăn, drei ƀuh ruă ai snăn. Snăn yơh, si ngă drei čiăng kơ klei anei srăng jing, snăn yơh, ih kâo. Điêt prŏng ih mơ̆ng ih wang drei thâo săng, drei bi mguôp jing sa, snăn kơh drei srăng dưi. Tơdah drei ngă nanao msĕ bih ktlăn anăn ngơngăr ngơngăr. Ih ƀuh arăng yua dan bih ktlăn. Arăng bih hmô drei hruê anei amâo djŏ kơ bih sĭt ôh. Ƀuh arăng lač. Tlăn, bih mă tlăn lač dah. Tlăn gơ̆ rit yơh bih anăn. Anei kâo khăt tăp anei hŏ amâo dưi, khăt tăp anei amâo dưi, khăt ti ku amâo dưi, khăt ti kŏ amâo dưi, khăt krah wan amâo dưi ôh. Ti anôk lŏ brei amâo brei ôh. Bloh tlăn rit djiê yơh, snăn mơh anei. Jih jang bruă. Jăn ih amâo dưi, jăn kâo amâo dưi, jih jang drei bi mguôp jing sa, ñu srăng jing yơh kơ. Tơdah drei amâo mâo klei mguôp dleh, ƀiădah hruê anei drei ƀuh leh, djăp anôk leh. Ñu êdah leh sa ai jing, yơh mơh. Ñu êdah leh sa ai. Snăn yơh, klei anei, Yuăn klin ñu huĭ. Yuăn klin ñu huĭ, si mơ̆ huĭ, lăn hrah anak mñê čar Đêga, lăn anak Đêga čiăng, čar Đêga čiăng. Amâo djŏ čar ñu ôh, ñu amâo mâo čar ôh ñu. Ih ƀuh yơh, čar ñu ti Hà Nội dih, čar ñu ti Ba Đình dih, điêt tinăn yơh lăn phung ayŏng adei Hmông kơ mơ̆ ƀơi anăn. Krư̆ digơ̆, digơ̆ đuĕ hriê ƀơi anei. Krư̆ digơ̆, kđăl digơ̆, ngă jhat digơ̆, digơ̆ đuĕ mă ai lah, kơ ƀing pô lah. Digơ̆ amâo dưi dôk ôh. Čăm djiê hlăm đồn công an dah. Ih ƀuh đa lŏ hriê mă digơ̆ ƀơi anei ba wĭt pơ dih lač dah gơ̆ wĭt. Ya lĕ gơ̆ wĭt. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn lah. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă hruê anei drei ƀuh Yuăn klin ñu rŭng răng. Si ñu amâo rŭng ôh, tui si lač, jing lĕ drei ƀuh ayŏng khua diñu tŭ ư kơ klei msĕ si čar Đêga drei khual jăn. Ih ƀuh yơh. Ya ngă ñu tŭ ư, ñu tŭ ư anăn lĕ, jing lĕ drei ƀuh ñu mâo dua nguyên nhân. Sa lĕ ñu dêč kơ klei arăng blah ñu. Dua lĕ ñu bi hlă kơ drei. Yơh. Ƀiădah ñu bi hlă, kơgŭ ñu bi hlă ñu mčah čar ñu. Ih găp dah, jing arăng nao brŭt, brŭt, brŭt đuôn ai sĕ ala lun hlô. Ih ƀuh yơh. Krĭt, krĭt, krĭt lĕ arăng nao anei. Ih lăng. Dah ñu công nhận ñu brei dih, jing djuê ana Đêga ñu jing jăk, leh anăn ñu ăt jăk mơh. Tơdah ñu ƀu brei ôh jing mông jih leh. Arăng srăng mâo hdră, aduôn ai ñu lač leh. Brei diih bi leh bruă hmei ktrâo kơ diih anei lŏ. Bi leh jih djăp bruă. Ƀiădah Yuăn klin amâo mâo ư, amâo mâo khăp, amâo mâo čiăng, hmei srăng brei diih blah. Hmei ti tluôn diih. Brei phao klam diih blah. Ih ƀuh yơh, snăn ñu kơ blah. Brư̆ brư̆. Snăn kơ klei blah drei ƀuh leh kơ Syria, kơ Kosovo, ƀuh yơh. Leh Đông Timor drei ƀuh leh. Klă klei mčah djiê rai ti Đông Timor leh anăn hŏng Kosovo. laih anŭn hăng drơi ƀuh Liên bang Nam Tư tỉnh Kosovo, laih anŭn drơi ƀuh ti Syria, pap ñam yơh, Đông Timor, Đông Timor mơ̆ djai. Biă đôč djai. Sĭt drơi ƀuh Syria lĕ, tuh hơbâo tơm sang čar jih tơm pơ̆k sang. Phe đối lập hăng anŭn ƀơi NATO tơm NATO. Snăn lah. Samơ̆ tơdah jih jang bruă Yuan phớt lờ, dră phiăn dŭn ai, ih kăm lăng tơ anăp anai. Yua dah mông ñu jih lĕ. Mông ñu jih lĕ. Arăng mơ̆ mơ̆ hlăp kơ ñu ôh ƀơi. Anŭn yơh, kâo khăng lač. Drơi čang djăp adŭ bruă, drơi ngă lĕ, drơi phải hmâo dŭn ai mbĭt. Tơdah drơi ngă, jing lĕ, drơi mơ̆ djŏ ôh dră phiăn dŭn ai, ñu ƀu thâo mơkăn drơi ôh. Drơi ngă djŏ dră phiăn dŭn ai, dŭn ai nao mbĭt. Dŭn ai dŏ mbĭt. Ya tơlơi hmâo, msĕ si mơnŭ hmâo ană anŭn kơ ih ƀuh. Msĕ snăn. Tơdah mơ̆ hmâo dŭn ai ñu dreh snăk drơi hmâo tơlơi dưi. Kơ yua dah jing Yuan klin ñu luôn luôn mơneč. Ñu plĕ ih hlăm tơlơi soh dih laih anŭn dŭn ai mơ̆ hmâo thâo kuan ih, mơ̆ hmâo thâo dŏng ih. Laih ih srăng răm rai, ñu čang ih anŭn, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, si ngă, anŭn jing hrơi anai drơi ƀuh yơh. Djuai ania Đêga drơi, amâo hmâo gưt ôh kăn tŭ laih, luč lăn čar drơi ƀuh ñu hmâo dră phiăn dĭn dê ƀuh yơh. Snăn dră phiăn anai drơi ƀuh si ngă, lu êpul ñu hmâo dĭn dê. Đa êpul jing sang dlô kuan ih ñan blah đang anŭn jing dŏ thar kreh ih ƀuh yơh. Dŏ thar kreh, adôk thar kreh ih, arăng srăng yap ih. Jing djuai ania pô lăn, ih dưi hmâo lăn čar mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Tơdah luč thar kreh ih, jing djăp mta arăng hao, jing ih luč yơh. Kơ yua dah thar kreh ih luč kreh. Msĕ snăn, tơlơi anŭn ñu hmâo sĭt. Snăn kâo ƀu hmư̆ biă, kơ phung hmei dŏ jưh đăp ti lăn čar Thái Lan dŭn ai mŭk. Ih đê hĕ ih amâo dah Yuan. Pô anŭn gơ̆ jing ih đê, mơ̆n anŭn. Ih ƀuh yơh. Snăn kâo ih đê, bơ ih lač ih đê. Ih ti dŏ ih chứng minh ih jing sa čô đê. Ih ƀuh yơh. Jing gơ̆ djă ba hộ khẩu hơđăp anŭn. Ƀu thẻ căn cước arăng mơ̆ čih chứng minh ôh, arăng mơ̆ čih đê ôh. Chứng minh nhân dân arăng čih dân tộc ih đê. Kơnuk kơna cộng sản ñu čih djŏ arăng ôh. Snăn dŭn ai ñu lač yơh. Ti dŏ ih chứng minh ih sa čô ih đê, brơi yơh dŏ chứng minh nhân dân ñu kơđĭp laih sa kơdrĕč đŭt điêt ƀah ah. Brơi, ok, bơ sa brơi dŏ hộ khẩu dân tộc ih đê. Nah, snăn lah. Snăn mơ̆, tơdah arăng hngah kơ ih, arăng lač ih, amâo djŏ mơnuih pô lăn. Ti thar kreh ih. Ti iêng ao ih. Ti sang dlông an ih ñan blah đang ih hă. Ôi, ih mơ̆ hmâo tơlơi lŏ dưi blŭ ôh jing. Yua dah luč jih leh. Biă dah snăn ñu dŏ djă pioh ti čar Mi. Si ngă anŭn yơh jing sa tơlơi. Mơ̆ hmâo luč thar kreh, mơ̆ hmâo luč kơdrăp djuai ania drơi ƀuh yơh. Ñu lač luč thar kreh jing ñu srăng luč jih jang yơh. Tơdah adôk thar kreh jing adôk jih jang yơh. Dân tộc đó trường tồn bất diệt. Ih ƀuh yơh. Tơdah luč thar kreh jing djuai ania anŭn jing luč yơh. Msĕ snăn anŭn arăng pŭ snăk kơ thar kreh, arăng pŭ snăk. Pi klăk kơ đĭ ti dŭ bruă čar gŭm drơi mơ̆ hmâo tơlơi dưi. Tơdah drơi dŏ, arăng chứng minh drơi, xác minh ôh, anai jing phung ih Đêga. Sĭt ñu mlâo dưi kơ tơlơi arăng tŭ juă ñu đuaĭ hrĕt anai. Arăng srăng brơi lăn čar ih. Ƀiădah Yuan luôn luôn ñu hngah, Yuan luôn ñu tŭ juă, luôn luôn ñu dĕč, ƀiă arăng thâo laih. Ƀiădah jih jang bruă ñu hngah, tơdah ñu mơ̆ gưt ôh, arăng srăng ngă mlâo. Nah, snăn anŭn ñu huĭ srăng ưn hrơi anai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh kâo mơ̆ng hmưi djuai ania jih jang, găp anai jơpul điêt prŏng mơ̆ ih wang drơi jing sa anŭn, găp anai jơpul ah, mơ̆ hmâo dua tlâo ôh. Snăn bi hmăng snăk kơ ih. Thâo bi mguôp. Ƀuh Aê Diê lač tơdah điêt, ih iâu amiêt arăng iâu amuôn kơ ih. Ih iâu ayŏng arăng iâu adơi. Ih iâu ih arăng srăng iâu ih mơ̆n. Snăn bi hmăng snăk jih jang phung drơi thâo bi mpŭ, thâo bi mguôp. Mơ̆ hmâo yuôm ôh. Drơi pơmưč mač pơdla wač anŭn jing drơi bi mdjiê tăng kơ drơi pô đôč. Mơ̆ hmâo tơlơi tŭ dưn ôh, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, bi dŏ mưč mač dla wač. Tui si kâo ƀuh phung anŭn lĕ ñu phung kơnuă, sa ñu dŏng Yuan, dua phung kơnuă. Ƀiădah bi Yuan lĕ tui si kâo lač, kâo ƀuh hŏ, tui si kâo ƀuh. Yuan lĕ ñu kăn dlao wač lĕ, phung pôlis dih. Ñu kăn dlao wač ôh Yuan hŏ. Kâo laĭ Êđê. Êđê Kpă Thiêp anai, Y Luăn Ƀuôn Dap, Y Thu Êban anai, Kpă Thiêp anai, Y Luăn Ƀuôn Dap, Trŭn Ƀuôn Dap, diñu lŏ mơ̆ arăng dlao wač tŭ tŭl tăm. Ñu ngă nik nik ya, ƀơi tơdơi mơ̆ tơdơi, sĕ si kâo nik kâo anai. Y Thanh Êban lĕ, Y Thanh Êban anai. Anŭn dŏ drơi ngă dlao wač. Wač jing mơ̆. Tơdah ngă ƀu djơ̆ drơi điêt mơtam, drơi kết bạn anai drơi laĭ kơ ñu. Sĕ si kâo laĭ ti Krông Pa anai. Ơ yơh. Ñu dlao kâo. Kâo kơtui yơh, dŏ ñu bình luận. Kâo ƀuh yơh, kâo kơtui đường link yơh, kâo ƀuh yơh. Anai ƀuh ñu, anai lă ñu, kâo kết bạn, kâo blŭ ñu. Kâo blŭ jăk mơ̆ kâo ghi âm lah. Truh 12 phút. Kâo brơi ñu anŭn, ôi, pap ñai kâo soh yơh, ayŏng ah, ñu laĭ kâo soh yơh, ayŏng ah. Lui kâo lăng yơh, ayŏng ah. Laĭ ñu brơi yơh, hră lŏn. Dŏ cộng sản ngă kơ djuai ania ñu lŏn ñu 3 héc, arăng mă jih, arăng či brơi kơ ñu 6 sào đôč. Bìa đỏ ñu brơi, anŭn ñu brơi, yơh, dŏ dô ñu brơi jih. Snăn lah. Kâo čih ƀă kăp kâo ƀĭt. Ih ƀuh yơh, drơi mơ̆ yôm ôh jing, drơi čang kơ ñu jăk mơ̆, drơi jăk mơ̆. Pap brơi kơ jih jang lŏn, kâo dê anŭn kơ ƀing kâo laĭ. Ƀiă dŏ, kâo ƀuh phung Êđê Ga tơlơi ñu dlao wač, dlao pô, dlao phŏk klă, phŏk klă yơh. Đêga drơi. Ƀơi Yuan lĕ mơ̆. Mơ̆ Yuan, ñu mơ̆ krăng. Ƀiă một số mơ̆ hŏ, djơ̆ jih jang digơ̆ ôh. Một số mơ̆, mơsĕ snăn. Pôlis Êđê drơi. Snăn dih, tôm hŏ pôlis Êđê mơ̆. Kâo kết bạn. Kâo mơ̆ thâo ôh. Kâo xác minh kơ ƀuôn sang ñu hlơi rup anai, hlơi anăn anai. Kâo mơ̆ ƀĭt ôh rup ñu čŭt čum a công an hiu mha dŏ. Bột ngọt, braih kơ ƀuôn sang kâo mơ̆ ƀĭt ôh. Kâo ƀĭt mă kơnơ̆ng rup ñu bình thường đôč. Arăng laĭ djŏ anăn ñu, arăng laĭ djŏ ƀuôn ñu, arăng laĭ djŏ ƀuôn ñu dŏ mơ̆ ôh. Ok. Tơdah lĕ, drơi bi mni mơ̆ ñu, jing snei ñu thâo krăl ayŏng adơi. Ơ ayŏng, ñu laĭ, ih dŏ mơ̆ lĕ hă? Hă? Ih ƀuh yơh. Jăk jing gơ̆ blŭ. Ih ƀuh yơh. Sa čô thâo săng jing. Kâo dŏ mơ̆ hriăm hră mbĭt anŭn kăn hriăm hră mbĭt mơ̆. Kâo dŏ truh kơ bệnh viện tỉnh anŭn kâo dŏ tơ ƀuôn Lê dŏ. Mbĭt anŭn yơh huă ƀơ̆ng kâo mơ̆ thâo, ñu theo dõi kâo mơ̆ thâo. Mơi hŏng phung ƀuôn yơh dŏ kơ anŭn yơh. Dra dra yang hrơi dơ̆ng dai tlam dêwit sang pưk ƀô̆. Ƀuh yơh đam drao ƀing ñăm gơ̆, đam drao găp djuai ñu mơtam yơh. Mơ̆ ƀuh dih anai ôh. Ih ƀuh yơh, kăn tơ̆ mơ̆ anai anăn lĕ, kăn tơ̆ anăn lĕ. Tơl truh kâo đuaĭ anai, kâo kăn lŏ thâo bĭt ñu lĕ mơ̆. Kâo mơ̆ thâo ôh jing mơ̆ mơ̆n dŏ sa čô kuñ anŭn hưn pô anai jing pôlis anăn yơh dah. Anăn hă kâo lĕ. Snăn kâo ƀuh yơh dih, kâo ƀuh wăt čum ao, kâo ƀuh wăt anăn yơh. Lơ lĕ kâo kết bạn, kâo kơtui dŏ trang cá nhân ñu, đường link ñu kâo ƀuh yơh. Ƀiădah lĕ gơ̆ kăn dŏ dlao wač gơ̆ ih mŭk pô, thăm hỏi jăk mơ̆ ih ƀuh yơh. Snăn lah. Ih mơ̆ mơ̆ lĕ hă ayŏng, sa sem lai mơ̆ hă ayŏng. Jăk jing ih ƀuh yơh. Yơh pô dŏ ăl, yơh pô dŏ lĕ, pô bi mni snăn ih ƀuh yơh. Ñu thâo săng jing blŭt lĕ ñu nao bruă arăng ayŏng wăn ayŏng adơi wăn adơi ƀuh yơh. Snăn lah, drơi mơak mơ̆. Pơ tơdah drơi čang blŭ gơ̆, drơi blŭ mơ̆ čang blŭ anŭn drơi lui gơ̆. Hui hĕ kết bạn gơ̆, mlŏ thâo ôh jing drơi kăn ƀuh gơ̆, gơ̆ kăn ƀuh drơi lĕ. Snăn anŭn drơi ƀuh. Pôlis đa hmâo jăk, đa hmâo jhat. Ƀiădah đa số phung jhat lĕ Êđê Ga drơi. Phung lĕ jing pôlis anŭn, jhat đĭ gao anŭn tăm yơh. Dŏ snăn yơh dŏ bi mdjiê găp jing. Anŭn drơi hmăng hmưi di ñu mĭn wĭt. Mơ̆ djŏ anŭn snăn ôh ñu srăng bi mlih. Kơyua dah adun ai Liên Hiệp Quốc arăng djă bruă, arăng mơ̆ hmâo hlăp kăn lañ ră mơ̆. Arăng ngă brư̆, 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 sĕ pui ƀăng eh mơ̆. Kơyua dah Yuan klin hrơi anai ƀai dih mĭ mai. Djuai ania Đêga ñu srăng bi rai yơh. Hriăm hră mơ̆ hmâo bruă mă. Ih ƀuh yơh. Ƀuôn sang drơi pưk hma mơ̆ lŏ hmâo. Tơdah nao mă bruă hlŏng čĭ hĭ. Ƀơi Kur, ƀơi Lao, ƀơi casino. Kur, Hà Nội dŏ. Sĕ si khu tự trị anai ƀuh yơh. Dŏ si Nuk Vin anŭn, djai pơ anŭn. Čăm biêng tĭt čŏ pui. Hŏm sai ră ih lăng. Ƀuh yơh. Anŭn yơh hmăng hmưi kơ djuai ania thâo krăl hŏ.